Gua kata apa? Jangan kebanyakan minum santan. Makan santan banyakin lo jadi kaku. Bisa girang aja nih. Wah. Wah, dari sekarang. Ya, cukup, Bang. Cukup. Yang banyak-banyak. Nggak bocah bak-bakan doang mainannya. Iya. Oh, lo. Bak-bakan apaan bak-bakan? Bagaimana, Bang? Bang, lagi masak. Kirimin ke gue. Ya. Aji. Sebutin nama lu atau baru terus ganti besar. Serem amat sih, bagi besar kita kita tahu. Eh, Bang, tanya nama siapa? Siapa nama lu? Bang, kenalin nama gua Mat Subur yang bentapannya aja di atas. Jadi, Mampus aja lu. Kubur. Sadis sama tuh. Eh, tukang gali kubur. Nah, lu cocok lu berdua lu. Cocok lu. Wah, gua ketahu gua, nggak ada tahu. Panas gua panasan itu gua pidana. Oh, lu kubur. Oke. Ya. Ya, lu jadi bangga. Duit mulu pikiran lu. Kumis tuh gua 17 jahitan. Gua bacot. Khusus buntu. Kita tutup kagak duit. Bang, aku lagu pakai kesenian genial terus. Ah. Tadi jangan ulang terus. Wih. Eh, Bang, baju hitam, celana hitam juga itu. Uh. Nih. Apa harga kita dari Mas ke Oh, Sabar, sabar. Kesal, kesal mukanya kesal. Nah, Jangan kayak ngomong langsung. kan lu udah minum air yasin dari gua ke anak santai lu. R1, R1 kali. Ya, daripada lu jelas begini aja kaki lu. Gua bacain doa lu gimana? Ya, ya, ya. Kalau apa? Muka lu diraut lu susah teh. Makanya minum susu istri kalau ini mau biar tinggi. Pi. Gimana tuh? Eh, eh, Itu apa itu? Begitu lagu lu. Kayak Ultraman mau berubah. Kencengnya apa? Nah, masukin ke dalam. Benerin. Oh, nah begitu kan lucu.